Quand lei Romans s'installèron en Arle, an chaçat d'aiga de bòna qualitat. L'aiga de Ròse aviá ja una marria reputacion. Avián segur besonh d'aiga per lo trin des ostaus, tanben per les fònts e les palais, enca mai per les tèrmes. Som anats quèrre l'aiga monte n'i aviá, valent a dire dins les Aupilhas, dins les Aupilhas monte n'i a quasiment d'en pertot, e que se le podiá menar en bastissent de pòrta-aiga, d'aqueducs, de long di costats des Aupilhas. Se parla totjorn de l'aqueduc de Barbegau, mai a dos sègles de diferéncia son en fach dos pòrta-aiga que lei Romans bastiguèron l'un costat l'autre. Encuei se ne'n vei un, l'autre mens, tròp roïnat. An bastit en tot mai de 60 quilomètres per menar lis aigas dins Arle. Lo promier di pòrta-aiga a degut èstre inaugurat a la fin dau promier siècle avant lo Crist, que la vila fuguèt fondada un pauc avant per Cesar, e lo segond fuguèt apondut dins lis annadas dau siècle 2en, simplament, e tot aquò podiá menar un molon d'aiga un pauc d'en pertot dins la ciutat d'Arle. Lei Romans èron de bons bastissaires, sabián carcular lei fòrças que juon sus lei materiaus. Important per un pòrta-aiga, sabián evaluar la penta amé precision. An creat un mortier especiau, fach de teule, que rendiá lo dedins dau pòrta-aiga impermeable. Se vei ben dedins aqueste mortier de color ròsa. Quand i aviá tròp d'autor, i aviá d'arcadas per mièlhs metre lo pes de cada costat, e quora èra pas ben profond, ben, aquò sufisiá, coma lo vesèm, de long d'aquela paret, qu'es restada fòrça ben conservada. Alora aquí siáu dins lo canau, eu meme, siáu en trin de caminar dins l'aiga e siáu en trin de passar dins la pèira traucada que permetiá ansin de faire venir l'aiga per li molins. Util e 400 ans de temps, Barbegau es estat longtemps eissubliat. Es l'arqueològ Fernand Benoit que vai l'estudiar partent de 1937. Mai qu'un simple canau per l'aiga, es eu qu'avança l'idèia d'una molinariá, mai de quunta mena de molin? Per lo teissut de drap se pensèron un temps, avant de descubrir la pèira d'un molin de farina. E pas qu'un molin, mai 16, per un site industriau sens egau. A gaucha e a drecha, i a vuech molins de cada costat, e dins cada molin i aviá lo mecanisme per faire virar la mòla e per escrachar lo blat. L'aiga que davalava d'en naut partiá dins dos brancas de canalizacion que venián faire virar li grandi ròdas de bòsc que fasián eli mèmes virar lo mecanisme que i aviá en dedins de cada molin, e ansin, ben, se podiá escrachar de molons de blat toti li jorns, bòrd que ara se ditz que quasiment i aviá 25 tonas per jorn que se podián faire emé lo blat produch dins lo relarg de la ciutat d'Arelate, qu'èra lo nom latin d'Arle. En naut se vei li molins que son numerotats, li grands escaliers au mitan que permetián, despuei l'enbàs, de montar li sacs de blat per ne'n faire de farina. I aviá tanben una mena de palan que permetiá de faire escalar li sacs de blat en jusque naut. Dison que se deviá posquer faire de farina per faire de pan per lis Arlatencs, de segur, e subretot fau pensar qu'Arle èra un pòrt e que dins lo pòrt s'arrestava un molon de batèus e que sus si batèus i aviá lis equipatges que manjavan, que bevián. Per avura, lo site de Barbegau es pas gaire amenatjat. Tant per lo parar que per lo mielhs far conéisser, un projècte es estat pensat per aculhir mai de visitaires. Avèm agut lo prèst de la Fondation du Patrimoine e l'òbra es prevue per començar avant la fin de l'annada. Lo projècte, 1,6 milion, la fondacion, 250 000. I aurà, Va i aver la region, la DRAC, departament, lo departament. Lo projècte ara es de metre en valor justament, de ne'n faire un site arqueologic ben organizat e de posquer aprofichar de quauquarren de pas ordinari, que se pòu pas veire dins un autre endrech dau monde roman.